Orang tua yang sukses itu adalah orang tua yang mampu menjadikan anaknya lebih pintar darinya. Mon bhâsana rèng kona, "La ro-karo engko', Cong, sè bhudhu, Na', kakè mandhâr pènterra." Kan sanèka ghi? "La ro-karo engko' lambâ' adâ' sakola'an, Cong." Lah, dulu itu sekolah masih jarang. Bahkan pertama kali di Indonesia itu dulu gak ada sekolah. Baru ada penggagas sekolah itu mulai dari Ki Hajar Dewantoro, yang simbolnya sampai mangkèn digunakan, "Ing ngarso sung tulodo, ing madya mangun karso, tut wuri handayani." Artèna, padâ ta' tao ghulâ. Sè pentèng apal kan la ghâjâ ghâllu, yu. Kè Maslan Adnan kassa, Kè Maslan Adnan kassa. Setiap acaramah ngabâlâ bânnè pottrana kèyaè, ta' ghi? Bânnè pottrana kèyaè. Hadirin, kèng è dimma Jhâbâ Tèmor sè lo' toman ngonjhâng Kè Maslan Adnan, torè? Santrèna mangkèn ampon 2.500. 2.500. Nèka èpagratis kabbhi bi' Kè Musleh. Ta' osa majâr, sè pentèng ngajhi dhâ'âr ètangghung. Bi' Kè Musleh nèka lho. Bânnè pottrana kèyaè, ca'èpon Kè Musleh, ghulâ ta' onèng. Kèng beliau adhâbu, "Ghulâ nèka kèng ngampong ka rajhi èko." Rajhina kan nyaè kassa. Kè Musleh nèka pottrana orèng biyasa. Kèng mon bi' Allah èberri'in kamoljâ'ân, gara-gara Kè Musleh nèka alèm, gara-gara Kè Musleh nèka andi' èlmo lowar biyasa. Hadirin, sèra sè ta' ngonjhânga Kè Musleh? Kè Musleh lambâ' ghi' lo' andi' pondhuk, sè ngonjhâng kèyaè rajâ bâgiyân andi' pondhuk. Kè Musleh ghi' lo' andi' pondhuk. Ta' mangkèn Kè Musleh la andi' pondhuk. Lambâ' Kè Musleh ghi' lo' andi' pondhuk. Pondhuk jâ rajâ ampon ngonjhâng Kè Musleh. Padahal Kè Musleh bânnè pottrana kèyaè. Kèng sè kèyaè ngonjhâng Kè Musleh. Ma' bisa sanèka? Sèttong, Kè Musleh makè bânnè pottrana kèyaè, Kè Musleh nèka andi' èlmo. Jelas? Orèng nèka makè rèng towana biyasa, kèng mon pottrana èberri' èlmo, èpamoljâ. Mangkana dhâbuna Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Èangka' bi' Allah dhâri sampèyan kabbhi orèng-orèng sè andi' èlmo bân orèng sè andi' iman. Napana sè èangka'? Dârâjhâddhâ bi' Ghustè Allah. Mangkana sampèyan jhâ' putus asa, jhâ' la engko' rèng tanè tang ana' ghi' dhâddhiyâ apa. Napa-napa polè karo ana'na rèng tanè, sapora, sapora. Malèng, la malèng sakalè, belum tentu ana'na dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, para guru, para masyayikh sè ampon hadir, ajunan sè molja Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Muhdar Al-Baiti, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Haidar Al-Haddar, ajunan Kiai Misbahul Munir, ajunan Kiai Slamet, ajunan Kiai Badri, ajunan Kiai Hafiz, ajunan Kiai Nikmat, ajunan Kiai Khalik, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru sè hadir, nyo'on sapora. Dan kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, pemangku Desa Kalidilem, beserta aparatur desa, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, Kiai As'ad Basori selaku pengasuh Yayasan Nurul Karomah. Bân sadhâjâ para rabu, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Juga tidak lupa pasukan pengaman Pagar Nusa yang ikut andil dalam mensukseskan terlaksananya acara pada kesempatan pagi hari ini. Sè partama, torè awwali parpangghiyân kaulâ ajunan kalabân asokkor dâ' Allah, è sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir apolong apangghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â lèngghina kaulâ ajunan sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ lân-jhâlân kaulâ ajunan pagghun apolong sampè' dâ' ka akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi lân-jhâlân kaulâ ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, sehingga kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' nyeddhing dâ' ka narakana Allah makè sakejjhâ'â, bân ka'dinto arebbhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Manossa ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Saya menciptakan di muka bumi itu sebagai pemimpin yang meneruskan perjuangan orang-orang sebelumnya. Kaulâ bân ajunan nèka kan ten-ghânten bâdâ è dhunnya, ènggi? Lambâ' emba. Emba towa èghântè bapa' embu'. Bapa' embu' towa mangkèn èghântè kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan kan la towa'a kèya mangkèn nèka. Èghântè ana' pon nèka. Dhâggi' ana'-ana' towa èghântè kompoy. Kaulâ bân sampèyan belum tentu nyapo' ka kompoy. Kèng èdu'aaghina mandhâr nyapo'a makè la ka pèyo' sampèyan. Marèna pèyo' napa? Krepek. Oh, langsung krepek marè. Kompoy, pèyo', krepek. È bâbâna nèka pas ana' krepek. Kompoyya krepek, pèyo' krepek, pas krepek-krepek. Pokok ka bâbâ sampè' apek-krepek tello kalè mandhâr ghi' nyapo' ampèyan. Bocah pas amin yu ta' kèra yu. Al-Khalifah, sebagai generasi, sebagai pemimpin, kita itu bisa dinyatakan sebagai seorang pemimpin yang sukses, sebagai penerus perjuangan yang sukses, mon kaulâ bân sampèyan bisa menjadikan penerus kaulâ bân ajunan nèka lebbi saè dhâri kaulâ bân panjhennengngan. Kadhi napa maksoddhâ? Sanèka. Orang tua yang sukses Itu adalah orang tua yang mampu menjadikan anaknya lebih pintar darinya. Mon bhâsana rèng kona, "La ro-karowa engko', Cong, sè bhudhu, Na', kakè mandhâr pènterra." Kan sanèka ghi? "La ro-karowa engko' lambâ' adâ' sakola'an, Cong." Lah, dulu itu sekolah masih jarang. Bahkan pertama kali di Indonesia itu dulu gak ada sekolah. Baru ada penggagas sekolah itu mulai dari Ki Hajar Dewantoro. Yang simbolnya sampai mangkèn digunakan, "Ing ngarso sung tulodo, ing madya mangun karso, tut wuri handayani." Artèna, padâ ta' tao ghulâ. Sè pentèng apal kan la ghâjâ ghâllu, yu. Bâdâ marè èbâghi èkala' polè sampèyan. Ta' apa-apa bâdâ iyâ, yu. Mon ghulâ, mon karo masalah ghu'-tegghu' rè lo' apa-apa. Bâdâ è adâ', kor la bâdâ ghu'-tegghu'. Sè rèpot rè mon tadâ' ghu'-tegghu', pas bâdâ remma sè ètegghu'a. Arèya sè rèpot rèya bâdâ ghu'-tegghu' adâ' essèna, bâdâ remma arèya mon tadâ' iyâ rèya. Dâpa' ghân dimma ghellâ'? Bi' na'-kana' èentarè nyogu kancana polana nè'-kènè' kèya kole. Tèghâl, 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 dâggi' nangès, tèghâl. Dinah kor la ghâjâ, dâggi' nangès mènta alè'na ghi' molè. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, seorang pemimpin yang baik, seorang penerus perjuangan yang baik, orang tua yang sukses, yang mampu menjadikan anaknya lebih pintar dari dirinya. Rèng towa sè sukses nèka, rèng towa sè bisa adhâddhiyâghi ana', ana'na lebbi pènter dâri abâ'na dhibi'. Jelas, jelas, ghi? Terus pintar di bidang masalah apa? Sè pertama, è dâlem bab masalah urusan aghâma ghâllu kaadâ'. Insyaallah, di Yayasan Nurul Karomah, ghi. Insyaallah sè èajhâri kaadâ' nèka maca bismillah, baca Al-Qur'an, ghi. Èajhâri du'ana wudu, bhender. Èajhâri du'ana bhâjâng, nèka rebbhu' kaadâ' ghâllu. Apa-napa masalah urusan aghâma? Ghulâ bân sampèyan nèka bâdâ è Kalidilem, nèka coma ngampong lèbât, sakejjhâ'. Omor ghulâ bi' sampèyan bi' Kanjeng Nabi ampon ètantowaghi, "Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in." Tang ommat jiyâ èpolonga antarana omor 60 ka 70. Apa-napa ma' antara 60 70? Setiap ommat nèka noro' omorra nabbhina. Nabbhi Adam nèka omor 1050. Ommatta Nabbhi Adam nèka bâdâ sè omor 900, bâdâ sè omor 1100, bâdâ sè omor 1200, bâdâ sè omor 1050. Rata-rata 1050. Nabbhi Muhammad sanapa omorra? 63. Mangkana ghulâ bân sampèyan 63 nèka okoran para', pon. Èngghi, nèka okoran. Mangkana sambi ngen-kangen. Mon sampèyan mangkèn la omor 40, ya korang 23. Mon omor 50 korang 13. Mon omor 60 korang 3 taon. Lha kèng mon sampèyan sè hadir nèka omor 62 taon, 11 bulân, 29 arè, lagghu' para' adâna dhuhur. Kèng mandhâr ghi' ètambâ'âna bonus, èngghi. Lah, manossa nèka ghulâ bân sampèyan, è dhunnya nèka coma ngampong lèbât sakejjhâ', ghulâ bân sampèyan bhâkal mangkat polè marèna. Akan pindah alam. Ke mana? Ke suatu tempat yang alam itu disebut dengan alam barzakh. As-Sayyid Muhammad menyatakan al-hayatul barzakhiyah. Kaulâ bân sampèyan marèna nèka bhâkal matè. Matè nèka bânnè pas marè, tapè ngallè alamma kaulâ ajunan dâri alam dhunnya dâ' ka alam sè laèn, sè alam nèka nyamana èsebbhut alam barzakh. Mangkana Sayyidina Umar bin Abdul Aziz nèka adhâbu, "Innama khuliqtum lil abadi wa innama tanqiluna min darin ila dar." Manossa nèka sampèyan èghâbây ta' tè-matè kèya aslina. Matè itu adalah penjelasan dari badan yang berpisah dengan ruh. Sè ènyamaè matè nèka bânnè pas marè. Matè nèka ngallèna kaulâ ajunan dâ' ka alam sè laèn. Dhâddhi matè nèka erroh èdhâbu' dâri bhâdhân, bhâdhân èpamaso' ka dâlem kobhur, erroh èsabâ' ka alam kobhur. Alam kobhur bân dâlem kobhur nèka ta' padâ, laèn. Mon dâlem kobhur nèka kalè dâlem, berarti alamma padâ kaulâ bân sampèyan. Alam kobhur itu kata Imam Qurtubi, "Fauqas samawatis sab'i," bâdâ è attassa langngè' kapèng pètto'. Tempatta napa alam kobhur nèka? Sadhâjâ orèng sè matè erroh èpapolong è alam kobhur nèka. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' mangkata ghânèka. Lah, di alam kubur itu atau di alam barzakh itu, sè èkaparlo coma sèttong. Ponapa? Ghânjhârân. Manossa nèka kan ngallè tello alam kan kabhutowanna ta' dhâ-padâ, Bu. Ngghi. Coba, dulu kita berada di perut ibu. Kita 9 bulan ada di perut ibu. 9 bulan itu 4 bulan kaulâ bân sampèyan matè. Ngghi. Kapan ollè 4 bulan pas Allah makon malaèkat ma'lè èsarèpowè nyabâ, ma'lè ètiyopè nyabâ. Bi' malaèkat pas ètiyopè nyabâ. Marè ètiyopè nyabâ pas odi' ngghi. Mangkana sampèyan sè ngandung kan ngoca', "Eh, iyâ, aghuli è kanan. Eh, aghuli è kacèr. Eh, aghuli è bâbâ." Wahahaha. Ana' ang maksoddhâ kan. Ih, sebel deh. Maksoddhâ ana' ang. Lè kan aghuli kan? Kan iyâ bâdâ sè ghuli dâ' enna'. Eh, ghuli dinna'. Eh, ghuli dinna'. Hah? Bahaya rè, Ka'. Bahaya. Mon aghuli è bâbâ kalowar rè, ko. Arè mon ta' dhuli è sekolah, bâ' budhu rè, Ka'. Daftarraghi ka TK dinna' rèya. Sekolah polè, yu. Para' bahaya sampèyan, yu. Coba, coba. Manossa nèka è lem kandungan 9 bulân, ghi. Nèka standar. Mon Kholil Yasin nèka ghulâ sataon bâdâ è kandunganna rèng seppo. 12 bulân. Mangkana ghulâ nèka kènè'. Eh. Jhâ' la'-ghellâ' ghulâ ma' kènè'-kènè' rajâ, yu. Bâh. Apa repot kakè, jâ. Maksod tang ngen-angenna rajâ, pangaterrona ya rajâ, pèkkèranna rajâ, padâ bân empèyan, jâ. Apana, yu? Ta' langkong pamolè kadâ' bhâi, Ka', ghulâ ta' bettan. Sapa andi' binè konè'-konè', Ka', nèka, Ka'? Hah? Telponaghi lakèna lè' konè' rè. Arè budhu mon terrossaghi pangajiân bâdâ rèya rè, Ka'. Dâ' iyâ, Ka'. Sè ka' kamma? Ma' cè' lagghuna. Atako ta' mèlo. Arè sè dânna' bânnè entara ngajhi kèng penasaran rè, Ka'. Ghulâ kapan lèbât pas kodhu, iyâ nè'-kènè' ko'. Sèttonga pas nyambit, ko' bânnè masalah kènè', ngabâs ka jhânggu' ngènga' tang embi' sè èlang lambâ' è. Tera kemmi ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba, manusia itu 9 bulan di kandungan ibu, ngghi. 4 bulân matè, 5 bulân, oh. Bayi itu andaikan ditanya di perut ibu, "Wahai bayi, apa yang kau butuhkan di dalam perut ibu?" Andaikan bayi itu bisa berbicara, pola parlo tanang? Ta' parlo, makè bâdâ tanangnga dâ' HP-na. Èngghi, kan? Pola parlo tèngal, makè bâdâ tèngalla dâ' TV-na. Bhâji' è lem tabu' nèka ta' parlo tanang, ta' parlo cèthak, ta' parlo tèngal. Parlo napa? Sèttong, parlo tontonan. Onèng tontonan sampèyan? Napa tontonan nèka? Bujel, ghi. Lah, bayi itu hanya butuh bujal. Pentong sakalè bi' kowe. Iyâ, lagi dingngaghi apa ta' kor la ngartè. Anapa bhâji' ma' karo bhuto bujel? Perhatikan. Anapa bhâji' ma' karo bhuto bujel? Soalla bhâji' nèka odi' 5 bulân è tabu'na rèng seppo, nèka adhâ'âr dârâ haidnya orang perempuan. Mangkana orèng binè' ngandung nèka kan lo haid. Kenapa? Karena darah haidnya dikonsumsi bayi melalui tontonan nèka, lèbât bujel nè. Dhâddhi bhâji' è lem tabu' nèka sè èkaparlo coma sèttong, karo parlo bujel, ka tanang ta' parlo, ka soko ta' parlo, ka colo' ta' parlo. Anapa? Ta' afaida, sè afaida karo kèng bujel nèka. Dhâddhi odi' salama 5 bulân, nèka ngakan dârâna rèng seppo binè', lèbât bujel nèka. Dhâddhi bhâji' è lem tabu' sè èkaparlo coma lahir ka Kalidalem, Kalidilem, ghibâ ka bidan, ro. Tarik napas, keluarkan. Ta' iyâ jhâ' dâ' iyâ ongghu rè. Tokang jhâ' binè ghulâ rembi'â ghulâ noro' ka dâlem. Ka dâlem ruangan. Binè ghulâ nyandher ka ghulâ, ghulâ ngèdhing kabbhi. Tarik. Keluarkan. Tarik napas. Keluarkan. Terros, na', ajjhân ka bâbâ. Ajjhân. Lah, mon ka attas kana derrep cang ghulâ rè. Terros, terros, na'. Terros. Ghulâ bâdâ èyeddhing ta' bettah haram noro' ajjhân sakalè. Korang dhiddhi' ngencat kemmè engko', yu. Terros, na'. Ghulâ ta' bettah atanya, "Bilâ ghi' abit, Bu," cang ghulâ. "Ente' tat ghi' bukka' lèma'." Bâ mon kalowar, "Bukka' 10." Ta' èkabâlâ bâghellâ' jhâ' nongè bukka' dhibi'. Hah? Ta' katondhu. Perhatikan, ketika manusia sudah lahir, tarik napas, keluarkan. Tarik, keluarkan. Terus, nak, terus, terus. Perhatikan, perhatikan. È lem tabu' sè èkaparlo coma bujel, saamponna rembi', ghu ta' bujel sè èbuwâng dâ'-adâ'. Bhender, bhender. Ma' laèn yâ ta' padâ. Alamma ampon laèn. Bâri' bâdâ è alam rahim, mangkèn bâdâ è alam dhunnya. È alam rahim sè èkaparlo coma bujel. Tapè saamponna dâpa' ka alam dhunnya, bujella ta' paraddu, sè èkaparlo laèn polè mangkèn. Mala èbuwâng, kan èbuwâng bujel lagi. Apa-napa? Ta' paraddu pon, alam mala bânnè alam rahim, bânnè alam kandungan ampon. Èbuwâng. Napa sè èkaparlo? Ghi' mangkèn kaulâ bân sampèyan jhâ' nèka alam dhunnya sè èkaparlo, dhunnya mangkèn, ta' ènggi? Pèssè. Kaulâ bân sampèyan mangkèn kan nèka sè èkaparlo. Napa abâ' mon teppanè pèssè nèka, Bu? Kabbhi parlo pèssè. Orèng sakè' mon èberri'i pèssè apana polè sè bârâs? Orèng ghilâ. Orèng ghilâ nèka sè ghilâ mon kabânnè pèssè. Mon ka pèssè ta' ghilâ, Ka'. Ènggi. Kaulâ sakalèyan toman èambâ' orèng ghilâ è Sampang. Pas dhâk-dhâk mobil. Ambu, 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 ambu. Ambu mobil. Ta' pèssèna, ta' pèssèna èko. Akhèrra bi' supir èberri'i 2.000. Kapan èberri'i 2.000, pas ngoca', "Adâ, nèng 2.000 èko." Berarti sè ghilâ mon ka laènna, mon ka pèssè ta' ghilâ. Buktèna, ka 2.000 tao jhâ' dhiddhi'. Berarti kan bârâs ka pèssè jiyâ. Orèng ghilâ ka pèssè. Kaulâ bân sampèyan mangkèn è dhunnya nèka. Nèka sè palèng èkaparlo. Pèssè nèka lho. Ènggi napa ènggi? Empèyan, Ka'? Ghâlânon, ghâlânon. Empèyan makè la nyarèya binè' sè enga' napa mon pèssèna bânnya' tekka hajhât. Bil fulus, mulus. Sè binè' nèka mon teppa'na pèssè, makè celleng, konèng, Mas. Bhender? Arèya. Arèya kan nasè' ghuring beddhi ka bingkar. Mowana glowing ollèna Bank Mekar, yâ. Akopa'. Iyâ, makè ta' akopa' apa ghun sanèka, yu. Mangkana tè-potè rè, Ka'. Èteppa'na MS Glow, teppa'na skincare. Mè' ta' potè, yâ. Jhâ' bâdâ sè ghân 2 juta mellè lulur. Krim pagi, krim siang, krim malam, mellè bân lulurra 2 juta. Kèng mon teppa'na sè 2 juta nèka bânnè karo potè, Ka'. Ngrennap. Lècèn, pas. Lala' nèka ngalosot ka bâbâ dâ' iyâ. Lècèn. Sala potè tèra' ngadirep lècèn. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi bi' ghulâ. Polana lècèn, yu. Tako' ghulâ pan nyèyom tabâlâccar èngghi. Kan tè-potè nèka. Ma' tè-potè, bâjâ bâdâ modalla rè, Ka'. Mon è modalla potè rèya. Mowana tho', lè'èrra pagghun celleng rè, Ka'. Makè ta' akopa' iyâ la pagghun dâ' iyâ, yu. Konèng bâi ko'. Mangkana mangkèn nèka bânnya' rèng binè' jadi-jadian. Mon karo celleng sanèka sampèyan ta' onèng, ngoddhi kabin, ètemmo dâggi' panè bukka' kodhung, aku ta' celleng ka bâbâ dâ' iyâ. Dinna' enjâ'. Ta' embiyan nè mon bâdâ acara lambat, ku ta' bi' iyâ dâ' iyâ rowa. Huh. Mon karo ètambâi ko' lo' patè cè' cermet, cè' cermet mon la pas ècokor rowa. Pas èpakènè'. Ma' èpakènè', yu, lè mancèrèt. Bâdâ sè jhungnga latèkan polè, bânnè karo èpakènè', ècokor èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ' sakalè, pas èyallè pakatasan, dhi. Ngallè pondasi, ta' cocok ding Pangèran. Jhâ' kor-cokor alès, jhâ', Bu'. Alès nèka bânnè coma untuk maraddhin. Mon nèngalè ma'lè ta' solap. Orèng nèka mon tadâ' alèssa mon ngabâs solap. Tèngghu emba sè omor 90, kan adâ' alèssa korpas jhuwa. Tèngghu emba mon nèngalè ghu ta' ètambâi alèssa. Ana'na sapa, jâ? Mangkana mon binè'an, mon bâdâ, tèngghu mon bâdâ acara, ghu kèra ambu sè dâ'. Arapa mè' akeppaè? Mon kadhung mello aghili makè alèssa, jâ. Tèngghu tang kanca makè sambi aroko', nang, ma' bâdâ sè akeppaè tang kanca, tèngghu, tèngghu. Oh, dâ' iyâ mon tang kanca rè. Iyâ la ta' asalènan ghân 3 arè lo' pa-apa. Mon rèya, Bu, anèka ka' entara ka' kanto mangkèn nèka, anè. Molaè bâri' la èsetrika kalambhina. Bân sè èangghuy mangkèn, bânnè sè èangghuy malemma nèka. Bo, mècès mon rè, Ka'. Ta' padâ mon tang kanca rèya la sabiyasa, sè pentèng soccè, ta' ènggi, Ka'? Mon nèka mècès nèka potè-potè, pala mèra-mèra, pala celleng, mon di attas celleng ka bâbâ, celleng, ka dâlem, celleng. Wah, kalambhi, oh. Mangkana bhidhâ. Rèng lakè' nèka mon mellè kalambhi, pala dâpa' ka roma, èbuwâng èccappè, èpakattèng dâ' iyâ. Pala parlo èangghuy. Marè èsabâ', mon Al-Mukarram marè andi' kalambhi bânnè pas èsabâ', èngolokaghi rèng mabârâ'. Sibuk tiyè, ko'. Apa, Yu? Ya' dâ' enna', Lè'. Bâdâ apa? Rè, Lè', ko' matawa tang kalambhi, rè, Lè', ko' abit sè terro dâ'-adâ' nemmo Shopee, pas ghellâ' nemmo pasar, ko' ka pasar ghibâ 170, jhâ' nong mellè jhuko', pas mellè kalambhi, Lè', ko' bhuru sè mellè jhuko' pon tèmor bâdâ kalambhi. Mangkana bâdâ marè kèdhingngaghi ghâllu, Yu. Wah. Lo' jhughemmè. Lo' jhughemmè. Toju' lo' napa, toju' lo' napa? Toju' ta' napa? Asèlla bhâi, lè ta' lesso. Toju', toju'. Toju', toju', ta' napa? Empon, Yu. Sampèyan patè èpèkkèr. Arè jhughemmè kènè kècèng bhâghellâ' rè. Toronna todus. Ta' berperi kamanusiaan dia. Laènna neng-enneng kabbhi to, manjheng kadhibi'. Du'aaghina, Lè', ter lanjhâng omor, sampèyan. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi' dhibi'. Duh, jân bânnya'. Hah? India? Mayu, matè kabâlâ bâghellâ'. Jân engko' ta' osa ceramah, langsung nyanyi di adâ'. Ih, la tèghâ lebbi satengnga jam. Mayu, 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 mayu. Dojo to jumti, ai ghazal ko gari, pyara mahbub, pyara yana. Èrekam kabbhi, ya Allah. Mon ka roma buru hadis, bâghellâ' ta' penting, kèng mam alagu. Manglo di' ghulâ YouTube videonya bânnya'. Ghu bâdâ sè acara sama sakalè, jhâ' nyanyi kabbhi ko'. Wahahaha, kakè jiu. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rè? Apidato kèya tung arè. Bânnya' ghu pil dacil bina kana' ko' ngara. Torom, Nap. Nap. Bina kana' nyagu kancana ko' polana nè'-kènè' kè. Nap. Jhelling, Cong. Makè nè'-kènè' rè mon abulu towa jhâ' bâgiyân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto. Saamponna maso' ka dhunnya ghulâ bân sampèyan sè èkaparlo dhunnya. Èngghi, pèssè, mangkèn pèssè kabbhi sè èkaparlo, ghi. Mon bâdâ pèssèna ghulâ bân sampèyan adâ' ta' tekkana hajhât, Ka'. Mènta dhâddhi napa bhâi? Terro dhâddhiyâ gubernur, apa ca'na pèssèna? Terro dhâddhi bupati? Terro dhâddhiyâ Pa' Kalèbun, Pa' Tinggi, pèssè, ma' pèssè. Jhâ' kalè dhilem mon tanya'aghi, mèlè sapa? Ta' noro' cekcek, noro' tèkos. Ta' noro' 50, noro' 100. Huhuy yâ, ko'. Sè kemma sè ngoca' huhuy ghi' buru. Panas, yu, maso' ka dâlem, yu. Maso' ka'dinto nè, maso'. Geseran, geseran, lè, maso' sè luar. Geseran, kadhâjâ'ân, kadhâjâ'ân. Ghulâ dhâbbhârâ nèka ghi. Kadhâjâ'ân, lè, kadhâjâ'ân, lè. Lè, maso' nèser, lè. Ta' napa. Empèyan dhâggi' kapan molè, pas èteppanè arè celleng saparo. Allahumma sholli ala Muhammad. Matè manossa nèka, hadirin, setelah mati, ngallè dâ' ka alam sè alam nèka nyamana alam barzakh. Ternyata è alam barzakh nèka sè èkaparlo laèn polè. Dâpa' ka alam barzakh nèka, sampè' ka akhèrat, bujel ta' paraddhu, pèssè ta' paraddhu. Ternyata sè paraddhu ghânjhârân. Mangkèn ghânjhârân ghi' lo' paraddhu. Mangkana ibâdâ nèka mangkèn sengka. Mangkana masjid nèka mon sobbhu nèng katello. Makè la bâdâ tarhim, "Ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaik. Ya basyiral huda." Bâdâ biyasana ghi. Ya Rasulullah, paghun ta' jâgâ, malekko'. Sè lakè' panèjhâ'aghi bi' sè binè' pas ngallè ka kamar sè bârâ'ân. Dâpa' kamar sè bârâ'ân pas sarongnga èbukka', èbukka', orèngnga malekko' pas sarongnga ètajâ' ka attas. Cèthak sè è attas ètopoè, sè è bâbâ ètorot cècèr tello' dârâ ghâlendor dâi. Anapa mangkèn nèka mè' sengka? Polana ghânjhârân mangkèn ghi' ta' èkaparlo mangkèn nèka ghânjhârân. Mangkana ghulâ bân sampèyan sengka ka ghânjhârân mangkèn nèka. Ibadah mon karo èberri' ghânjhârân ghulâ bân sampèyan sengka. Coba, mangkèn nèka ibadah jhâ' berri' ghânjhârân. Pa' tèngghi dhâggi' berri' pengumuman, pengumuman, pengumuman. Barang siapa yang sholat subuh di Masjid Kali Dilem, maka selesai sholat akan diberi uang 3 juta. Billahi, mangkèn è Bhângkalan rombongan bhâjâng dâna' sobbhuna. Arapa? Sè èkaparlo mangkèn nèka pèssè, pèssè mangkèn. Sementara ghânjhârân ta' èkaparlo. Tapè ingat, ghulâ bân sampèyan bhâkal entar ka sèttong tempat. Sè tempat ka'dinto pèssè nèka tadâ' faidana. Bahkan ghulâ bân ajunan ka'dinto hadirin, mon ta' ontong, na' poto ta' bisa salamet. Maka Nabi Allah èdhâbuwâghi, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatum mustabsyirah, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, tarhaquha qatarah. Ulaika humul kafaratul fajarah." Nanti akan tiba masanya, dhunnya mangkèn bi' sampèyan sè èkatokar. He, mangkèn sè ghârâ-ghârâ dhunnya sampèyan tèghâ ta' abhâjâng, bâdâ? Sè ghârâ-ghârâ dhunnya tèghâ atokar satatangghâ'ân, bâdâ? Sè ghârâ-ghârâ dhunnya tèghâ ta' tao halal haram, bâdâ? Marghâna tako' ta' ollè bânnya', bâdâ sè ampo ngallè bângkèt, bângkèt tana èallè, bâdâ? Bâdâ sè ampo mal-palan tabunan, tabunanna orèng èpal-pal èpaghemmet, bâdâ? Sè ampo ngèco'an tabunan bâdâ. Dhâddhi sè hadir nèka malèngnga tabunan. La haula wala quwwata illa billah. Bapak Ibu hadirin hadirat muslimin muslimat malèngnga tabunan sè èmoljâ'aghi Allah. Koca'na malèngnga tabunan ghi' bhuru. Ternyata dhâggi' ghulâ bân ajunan ketika matè, tadâ' faidana dhunnya nèka. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin. Alhamdulillah. Apal kabbhi Salimah. Hari di mana manusia tidak ada faidahnya harta, adâ' faidana na' poto mon ta' ontong. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orèng-orèng sè ngadhep ka Allah kalabân atè salamet. Sèra? Orèng-orèng sè ghi' odi' ka'dinto masemma' ka Allah, sadhâjâ panyakèdhâ atè bi' kaulâ ajunan ètambâi kalabân èlmo. Atè nèka tambâna kodhu èlmo aghâma. Napa'an panyakèt atè? Bânnya'. Cerrè'. Cerrè' nèka panyakèt, manossa nèka andi' panyakèt atè kabbhi, Bu. Adâ' sè lo' andi' panyakèt atè. Soghi, cerrè'. Mèskèn, iri. Ampo ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ. Bâdâ, kan? Dhing tatangghâ èbitong kabbhi. È ma bârâ' mellè kulkas, è ma tèmor sè gumigil. Ma' tabâlik sè cellep. Jhâ' è ma bârâ' sè andi' kulkas. È ma dâjâ romana atingkat, è ma lao' sè ongghâ dârâna. Langsung 20. È ma tèmor madâteng Pajero, è ma bârâ' madâteng ambulan. Langsung ngamar ka Lumajang. Bâdâ, bâdâ. Manossa nèka andi' panyakèt kabbhi, hadirin. Tambâna panyakèt nèka èlmo syariat, Al-Qur'an, hadis, èlmona Allah nèka sè bhâkal mabârâs. Kaulâ bân ajunan nèka bhâkal dâpa' ka sèttong bâkto sè dhunnya nèka ta' amanfaat. Dhunnya nèka ta' osa bahas è akhèrat. Ghi' odi' bhâ kaulâ bân sampèyan mon sakè' dhunnya nèka tadâ' faidana. Bhender? Ta' osa bahas matè, ghi' odi' kèng mon sakè', dhunnya ta' paraddhu ka ghulâ bân sampèyan. Bhender? Mangkana ghulâ ngabâlâ mon ka'dimman, orèng tekka hajhât nèka bânnè orèng sè soghi, tapè orèng sè hat-sehat ta' andi' panyakèt. Empèyan makè soghi, bânnya' pèssèna, kèng mon ta' bânnè panyakèt, dhâ'ârân tadâ' maso'. Soghi pèssèna miliaran, gajina sabulân 4 juta, 5 juta sabulân. Kèng sampèyan andi' panyakèt komplikasi, dhâ'ârân adâ' èbâghi bi' dokter. Ko' sapè, darah tinggi. Ko' ajâm, tel-ghâtel. Kacang, asam urat. Sè ma'-lemma', kolesterol. Èberri'i teh pucuk, kencing paka'. Adâ' bisa. Dhâddhi makè soghi adâ' dhâ'ârân maso' parcoma karo sè jhâghung bân aèng potè. Orèng Kalidilem, alhamdulillah, bânnè kèng soghi, bânnè nya' pèssèna, kèng hat-sehat. Marghâna sehat, alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa. Èngghi, kan? Ko' sapè ètel-potel, ko' ajâm èwel-suwel, kacang karè kolè'èng. Mon èberri'i teh pucuk pas ta' èènom, bânnè kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' entar. Ghibâ molè ghi'. Bhender, bhender. Mangkana Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi menyatakan, sehat nèka bâdâ è attassa dhunnya. Sehat nèka bâdâ è attassa dhunnya. Tinggal makè ta' andi' dhunnya bânnya', sè penting sehat. Karna orèng nèka makè bânnya' dhunnyana, mon ta' andi' sehat, adâ' dhâ'ârân maso'. Empèyan mon sakè', ro, bi' lakèna èpatabâri kakanan man-nyaman, ghu bâdâ endâ', ta' ènggi? Mara lè' ngakan, kakè saarè ta' ngakan. Terro apa mara? Terro apa? Nasi goreng? Enjâ'. Rawon? Ka, enjâ'. Kan dâ' iyâ biyasana kakè, ro, yu. Oh. Nasi padang, yâ? Ih, engko' cè' loro terro. Rojhâk, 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 yâ? Enjâ', dhiddhi' bhâi, Lè'. Kèng lè bâdâ maso', co'-konco' lo' pa-apa. Rojhâk! Lè', sè pampenthong ngara kakè jâ, yu. Bânnya' pèssèna kèng mon sakè', hadirin, ta' sato rassa. Kaulâ bân sampèyan dinah makè ta' andi' pèssè, kèng mon res-bâres, jhâ' adâ' cegghâ'ân pa-apa sakalè. Ènggi? Tor kadhâng orèng bi' Allah èberri'i soghi, èberri'i dhunnya. Tapè tèngghu panyakètta, gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, jantung, paru-paru, soghi kèng panyakètta èpabânnya'. Orèng kalè dhilem enjâ' lo' ghi' soghi. Kèng alhamdulillah, adâ' sè andi' panyakèt nyamana nga' ghi' bhuru, ta' ènggi? Rèng kalè dhilem bâdâ sè andi' panyakèt nyamana nga' ghi' bhuru jhuwa? Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Maka dinna' rè panyakèt adâ' nyamana. Otabâna karo tapegghâ. Èguwet-ruwet dinna' rè. Orèng sè ghi' soghi rowa mon bânnè panyakèt gawat. Ta' nyaman bhâdhân, ghibâ ka roma sakè'. Padahal è dinna' mon ta' nyaman bhâdhân, èkaès bârâs. Ènggi? Ta' nyaman cèthak, pelengngen, ghibâ ka roma sakè', dâpa' ka roma sakè', vertigo. Polana obhâdhâ tadâ', yâ tadâ', jhâ' panyakèt anyar, ngallè ka Jakarta. Dâpa' ka Jakarta, adâ' dokter spesialis, ngallè ka Singapura. Vertigo. Padahal è kalè dhilem vertigo jiyâ dheng-dheng rowa. È dinna' ètalè'è bân kodhung bârâs, ro. Ta' wet-ruwet rèng dinna'. Jhâ' mon bi' dun-budun bânnè èghibâ ka roma sakè' dinna', jhâ' èberri'i aèngnga kapor, kèpa'. Ènggi? Mon kè' tabu', nyangghu mellè Introstop, jhâ' ngala' ompossa jhâmbhu jhâ' èkakan. Bârâs. Mon soko kennèng peddhâng pas loka, bânnè obat mèra, ècellèttaghi ka cellèttong. Langsung kerrèng. Nya ta' wet-ruwet, pala sakè' sara lèncak ka èlèyèr. Èyallè olona. Mon karo èyallè olona ta' bârâs, èyallè romana. Dimma dâjâ, pas èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Mbak Olga ghibâ ka Singapura matè, yu. Ètèmbhâng matè ka Singapura, tang ko' matè è Malao, sè pandhina ta' wet-ruwet. Kaulâ ngabâlâ man-kamman. Empèyan nèka ta' osa kèng ka akhèrat dhunnya nèka. Pèssè, jabatan dhunnya nèka mon abhâreng bân sakè' kaulâ bân sampèyan ta' kèra nyaman. Ta' osa ka akhèrat, ta' paraddhu pon. Kaulâ serrèng madâpa' conto. Empèyan jhâ' karo mellè mobil Avanza, jhâ' karo mellè mobil Pajero, mellè Alphard. Alphard nèka 1 M 800, Bu. 1 M 800 nèka mon èbâdhi kardus sasarè, mè' sakardus mon obângnga atosan èbu kabbhi. Sampèyan mon lakona ngala' derrep, saarè ollè 100.000, pas terro mellè Alphard, sampèyan nangghing ngala' derrep sampè' ka lagghu'na kèyamat. Makè sè laèn matè la jhâ' ambu ngala' derrep dâ' empèyan. Mellè Alphardda sampèyan. Alphard nèka lembu', nyaman, mewah, jhâ' la 1 M 800. Kèng makè Alphard nèka mobil larang, mon sè nompa' bi' panyakèt ta' kèra nyaman. Ènggi. Dinah panyakèdda jhâ' jâ-rajâ ta' osa, kanker jantung ta' osa. Dun-budun duwâ'. Èttonga sè bâi bengkong kanan, tong bâi bengkong kacèrra. Tompa' Alphardda jâ. Jhâlân ka dâjâ dinna', bâdâ embong rosak. Adhu, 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 ghâgghâr kabbhi bânnè ngaèng apa. Topanè Alphard ta' iyâ. Teppa'na Alphard, makè Alphard sè ètompa' mon bi' dun-budun sampèyan ta' ambu sakalè. Sè toju'na gini, "Adhu, adhu, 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 adhu." Padahal sè ètompa' Alphard. Sampèyan ta' osa nompa' Alphard, nompa' kol pickup sè dâ' ata'an, ro. Sampèyan sè rombongan ka pangajiân, biyasana bengkongnga karo toju' saparo. Sè ghi' atar-kalentar, kalentar, kalentar. Kak, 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 kak. Arapa ma' aghellâ'ân samporna? Sehat, yu. Dhâddhi sè nyaman jâ bânnè pèssèna, sè nyaman bânnè mobil, sehat sampèyan, jâ. Mangkana anyo'on ka Allah ter-terrosa sehat. Anyo'on ka Allah ter-terrosa bârâs. Sampèyan mandhâr lo' kè'-sakè'a. Mandhâr ta' ring-gherringa. Ro-moro ètemmo matè. Lho, mon ta' kè'-sakè', mon ta' ring-gherring kan langsung matè. Oh, lo' endâ'. Oh, berarti mènta sakè' ghâllu sampèyan. Oh, lo' endâ' kèya. Ta' osa matè, la. La, apa cangkem sampèyan dhok-cèthok dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari di mana anak itu tidak bermanfaat. Kèng bi' ulama èkabâlâ, ana' sè ta' bisa amanfaat nèka ana' sè ta' andi' èlmo syariat, ana' sè ta' soleh, ana' sè ta' nyembhâ dâ' Ghustè. Tapè ana' sè bâdâ è Nurul Karomah, nanti ketika kita pindah alam, kaulâ bân ajunan budiyân ketika ampon sèdhâ, dhunnya ta' paraddhu. Ana' sampèyan sè mangkèn èrabâti sè bâdâ è Nurul Karomah, nèka setiap abhâjâng ghânjhârânna aghili ka sampèyan makè ta' èhosossaghi. Amin, ghuyu. Cengngeng. Moto pa' karè ngapa dinna' rèya. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka sè ana'na èrabâti èpasakola. Nanti ketika kita mati, kènga'è, ketika sampèyan ampon ngallè alam, lambâ' ètabung embu' sè parlo bujel. Mangkèn è dhunnya sè èkaparlo pèssè. Ketika mati, sampèyan sè èkaparlo budiyân coma ghânjhârân. Sampèyan ta' bisa alako ghânjhârân. Ontongnga ongghu orèng Kalidilem, mon sampèyan andi' ana', ana' ngartè èlmo aghâma. Setiap ana' sampèyan ibâdâ, ghânjhârânna èpaghili ka rèng towana, karna ca'èpon ulama, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Mon ana' nèka ibâdâ, sampèyan sèdhâ, sampèyan matè, ghânjhârânna ana' nèka èbâghi ka rèng towa, meskipun bi' ana' ta' èkhosos, napa-napa polè èkhosos. Arapa ghânjhârânna ana' mè' èbâghi ka rèng towa? Karna ana' mangkèn sè asakola, ana' sè ngartè bhâjâng, ana' sè bisa ngajhi, ghârâ-ghârâ bi' rèng towa mangkèn sè èrabâti. Bhender? Èpasakola ta' èpasakola ana'? Èpaajhârâ èlmo syariat napa ta' èpaajhârâ èlmo syariat? Mandhâr bi' Allah èpamanfaataghi. Mangkana jâ-kajâ mangkèn, ladhinè mangkèn. Ghu'-lagghu' ketika amal kaulâ bân sampèyan pegghâ' nèka amalla sampèyan nè. Bhâjângnga ana' aghili ka rèng towa. Nèka mon abhâjâng ollè ghânjhârân 10, bânnè pas èbâghi duwâ' ghân lèma' èdhâng, ana' sè abhâjâng ollè ghânjhârân 10, 10 èkèrèmmaghi ka rèng towa. Bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ilih, kalabân tanpa ngorangè ghânjhârânna ana' sè abhâjâng. Anapa hadirin mè' rèng towa mèlo? Karna jhâ' sakènga bi' rèng towa ta' èpangajhi, ana' ka'dinto ta' ngartè èlmo aghâma. Mangkana pon ghi' mangkèn, torè, pon ghi' bâdâ kasempadhân. Hoi, jhâ' pas ghibâ ajhuwâlân kabbhi bâkto jiyâ. Jhâ' pas ghibâ ngala' drep kabbhi, mayu karèna rèya. Arè, sè nè'-kènè'an rè. Crit-uncrit rè. Aghellâ'. Jhâ' laghi' kènè' pas la tao orèng lakè' ghântheng kakè. Torè, ladhinè hadirin. Empèyan pas ngoca', "Iyâ, jhâ' la karo tang ana', jhâ' la engko' ana' rèng tanè, tang ana' ghi' dhâddhi apa?" Bu', èlmo nèka adâ' hubunganna bân nasab. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka kodhu ajhâr bânnè kalabân nasab. Sapora, sapora. Makè ana' kèyaè mon ta' ngajhi budhu, Ka'. Makè ana' rèng tanè mon ngajhi alèm, ngghi. Ana' kèyaè mon ta' èpasakola, ta' kèra tao pa-apa. Èlmo nèka kodhu ajhâr bânnè ètoronnaghi. Èlmo nèka lo' ètoronnaghi. Sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi, mon eppa'na hik, dâ' iyâ. Tèngghu ana'na huk, dâ' iyâ. Jhâ' aghellâ'. Panè patoju' aghellâ' rèya. Ghi' atolè pentong bi' ko' marèn. Arè ghu-lagghu mon ghulâ ceramah ongghâ polè tan, enjâ' engko' ta' ongghâ mon ajâ. Mon salao'an, abu aghellâ' kèya rèya. Terrossaghi, terrossaghi lagi. Terrossaghi lagi. Ana' nèka lo' kodhu padâ bân rèng towa, yu. Torè, torè. Mungkin lakar bi' Allah nèka manossa nèka èberri' èlmo, ta' kodhu, hadirin, ta' kodhu. Ta' kodhu pottrana sapa. Napa ca'na èlmona? Napa ca'na èlmona? Kè Musleh Adnan, onèng sampèyan? Mon ta' onèng Kè Musleh Adnan, kèng ta' andi' HP sampèyan. Duwèt. Jhâ' pas duwèt dâ' iyâ, pas nyangghu tokang tinju kèyaè. Pas ghi' èberri' bâcaan maot ghi' na. Cè' bâ' cè' ghulâ molaè èberri' duwèt maot, jâ. Adâ' mangkèn, bânnè karo ghânta', mangkèn kèyaè èyaddhu kèya. Terros mon manjheng jhâ-lajhân, mon ta' nampes kemmèna marèna ghi. Kè Musleh Adnan kassa, Kè Musleh Adnan kassa. Setiap acara ngabâlâ bânnè pottrana kèyaè, ta' ghi. Bânnè pottrana kèyaè. Hadirin, kèng è dimma Jhâbâ Tèmor sè lo' toman ngonjhâng Kè Musleh Adnan, torè. Santrèna mangkèn ampon 2.500. 2.500. Nèka èpagratis kabbhi bi' Kè Musleh. Ta' osa majâr, sè pentèng ngajhi dhâ'âr ètangghung. Bi' Kè Musleh nèka lho. Bânnè pottrana kèyaè. Ca'èpon Kè Musleh, ghulâ ta' onèng. Kèng bilâ adhâbu, ghulâ nèka kèng ngampong ka rajhi èko. Rajhina kan nyaè kassa. Kè Musleh nèka pottrana orèng biyasa. Kèng mon bi' Allah èberri'in kamoljâ'ân. Gara-gara Kè Musleh nèka alèm. Gara-gara Kè Musleh nèka andi' èlmo lowar biyasa. Hadirin, sèra sè ta' ngonjhânga Kè Musleh? Kè Musleh lambâ' ghi' lo' andi' pondhuk sè ngonjhâng kèyaè rajâ bâgiyân andi' pondhuk. Kè Musleh ghi' lo' andi' pondhuk. Ta' mangkèn Kè Musleh la andi' pondhuk. Lambâ' Kè Musleh ghi' lo' andi' pondhuk. Pondhuk jâ rajâ ampon ngonjhâng Kè Musleh. Padahal Kè Musleh bânnè pottrana kèyaè. Kèng sè kèyaè ngonjhâng Kè Musleh. Ma' bisa sanèka? Sèttong, Kè Musleh makè bânnè pottrana kèyaè, Kè Musleh nèka andi' èlmo. Jelas? Orèng nèka makè rèng towana biyasa, kèng mon pottrana èberri' èlmo, èpamolja. Mangkana dhâbuna Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Èangka' bi' Allah dhâri sampèyan kabbhi orèng-orèng sè andi' èlmo bân orèng sè andi' iman. Napana sè èangka'? Dârâjhâddhâ bi' Ghustè Allah. Mangkana sampèyan jhâ' putus asa, jhâ' langko' rèng tanè tang ana' ghi' dhâddhiyâ apa. Napa-napa polè karo ana'na rèng tanè, sapora-sapora. Malèng, la malèng sakalè, belum tentu ana'na dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Ya kan bânnè malèng ana'na, yu. Coba. Jhâ' malèng bân copet satarètan. Ajâ kan la pendhânan, yu, pendhânan la. Emma' sara'an. Copet nèka pendhânan dhi malèng. Bapa'na lambâ' ngerrap sapè, belum tentu ana'na ngerrap sapè, bisa saja nyabung ajâm. Nèka kan la pendhânan, kan? Jhân dhiddhi, jhân kènè', dhâggi' jhân aobâ-aobâ dâ' iyâ. Mangkana sènga' jhâ' putus asa. Pangajhi, pangajhi pottrana. Pangajhi. Sabâ' ka pendidikan. Marè dhi kanto lastarè. Allè sampèyan kasokanna mon è kanto lastarè èpatotok, sabâ' ka pondhuk kamma'a saos. Èyatorè. Kasokan sakola formal, pondhuk sè bâdâ formal, èyatorè. Sè pentèng aghâma kodhu bâdâ è adâ'. Karna hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa. Idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Kalau ilmu agama sudah menjadi kepemilikannya, kalau dia memiliki ilmu agama, maka insya Allah è dhunnya bhâkal salamet, è akhèrat bhâkal. Mandhâr pottrana sampèyan nèka dhâddhi na' poto solihin solihat. Dhu, mon pottrana sampèyan nèka pèlak ngajhi, ta' osa matè sampèyan. Ghi' odi' mon ana'na ngajhi sampèyan bhunga napa ta' bhunga? Bhunga napa ta' bhunga? Apa nè pergem sih? Ènte' ghâllu, dhâggi'. Tèghâl dhâggi', dhâggi'. Marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anè, perhatikan. Orèng matè nè, Bu, napa-napa polè bi' ana'. Orèng matè nèka, napa-napa polè bi' ana' pas sampè' èmaca'aghi kulhu è kobhurânna. Enten ana'na ta' maca kulhu, kèng entar ka kobhurân. Entar ka kobhurân. Dhâbuna As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki neng kètab Tahqiqul Amal Fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. È ka'dhisso' ècarèta'aghi, "Yasta'nisu ahlul qubur bi ziyarati ahlihim." Orèng matè nèka bhunga ketika orèng matè nèka bi' ana'na èentarè ka kobhurân. Empèyan andi' kalowarga matè. Bi' empèyan èentarè ka kobhurân, empèyan ta' ca-maca. Ta' ca-maca. Orèng matè nèka bhunga, ghân èentarè malolo nèka lho. Persis padâ bân sampèyan mangkèn ghi' odi' èsandhâ' bi' na' potona. Tapè mon pottrana sampèyan nèka la onèng ngajhi, masa' pas entara bâriyâ ka kobhurân? Èngghi. Ghu ta' pagghun ngajhi, ghi? Orèng matè nèka èngajhi'i Qur'an, mè' abhâsa sè matè. Sè odi' mon ana'na pèlak ngajhi, sampèyan senneng napa ta' senneng? Sa'-pasa'an sampèyan marè tarawih molè dâpa' ka roma sampèyan adhâ'âr kolek, pottrana cekka' è langghâr, cekka' è masjid adarusan. Bismillahirrahmanirrahim. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Sampèyan ngèdingngaghi senneng ta' senneng? Coba, pas pottrana sampèyan ta' onèng ngajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru wa kadzabu bi abi. Rèng lèbât nyambit bâdhuk bân Qur'anna jâ congèng. Ma' dâgâ monyè Ma' Lampir saghellâ'. Pramèla ka'dinto torè. Jhâ' sampèyan kèr-pèkkèran polana sè rèng biyasa. Makè rèng biyasa sampèyan. Makè bânnè nyaè, makè bânnè kèyaè. Mon pottrana èpangajhi pagghun ngartè èlmo, mon la ngartè èlmo aghâma pastè salamet è dhunnya, salamet è mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Kèng ta' langkong, Bu'. Terakhir nèka, terakhir. Mayu. Oh, kita nyanyi. Mayu. Bukan alis berputih, bukan bibir bergincu yang kudambakan, janda yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu. Cucu dâ' remma kakè, yu. Cucu. Budhu dinna' rè, Ka'. Keluar kabbhi HP-na. Pon, terakhir, terakhir ya. Perhatikan. Oh, India. Mayu. Mayu, pong ghi' atemmo, yu, mayu, yu. Ghulâ la, ghulâ makè compo' molaè pènta binè'-binè' ayu tok. Mbak, anyanyi. La, la, la. La, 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 la. Yalla. Iyâ ta' kor lè berri' makè co'-konco'. Sapa ngoca' korang, ghi' buru? Korang ngonjhâng dhibi'. Cè' lagi ngampong ka Nurul Karomah, patè' bâgiyâ molè. Bu', ghulâ nèka tadi malam pengajian tiga di Pasuruan. Pindah tadi pagi ba'da subuh di daerah Jember. Pas ngallè kanto. Di kanto nèka pas ngallè marèna ka Malang, ba'da dhuhur ba'da asar è Malang. Ba'da maghrib ba'da isya bâli ka Jember polè kèdhi'. Bânnè ta' lesso, lesso kèng èjâ-kajâ, pong tempona bâdâ ngonjhâng. Randhi' bâri' ngadâ' ngonjhâng nga'-nganga'an ghulâ. Dhâddhi, iyâ rè sè molè ka roma ghi' lo' ètemmo jhâ' bilân, nem arè bâdâ è Jhâbâ ghi' ta' molè, yu. Nem arè ghulâ. Marè pèkkèr, mon pas dhiyâ tok bilâ tang ana' sè andi' alè' rèya. Makè èbâkta dimma jhâ' adâ' bâktona, yu. Jhâ' di kanto ka mobil langsung ka Malang. È mobil nyengghu wa-duwâ'ân jhâng bâdâ supir. Hah? Terakhir, ya. Ghulâ pessena ka sampèyan. Empèyan, pottrana empèyan, Bu'. Kuncina bâdâ è sampèyan, Bu'. Mon tang kanca rè lo' patè berpengaruh, yâ. Empèyan. Tarakadhi pottrana, ghi. Sampèyan mon bisa jâgâ malem, jâgâ malem. Mon sampèyan berrâ' jâgâ malem, kan sampèyan lesso. Sampèyan setiap ngajhi, kan niat, "Ya Allah, dân ghulâ sè ngajhi Qur'an, èghâbâyâ tarakatta ana' dân ghulâ padhâddhiyâghi na' poto soleh-soleha." Mon sampèyan ta' sempat ngajhi tho', è dhâlem rè-saarè jhâ' sampè' loppa kèrèmè Fatihah pottrana. Sè odi' nèka lho, sampèyan andi' ana' tello'. Kèrèmè Fatihah lo'-tello' nèka niat. "Ya Allah, Fatihah nèka èkèrèmmaghina ka ana' ghulâ mestiyâ." Sala, ta? Iyâ, kan nyamana mestiyâ, yu. Wis lakè' bhâi, "Ya Allah, Fatihah nèka èkèrèmmaghina ka ana' ghulâ Misnari." Sala polè. Padhâddhiyâghi na' poto sè soleh. Padhâddhiyâghi na' poto sè macellep ka rèng towana dhunnya akhèrat. Pas bâca Fatihah, Al-Fatihah, pas bâca Fatihah. Bân arè kèrèmè. Ghuru dân ghulâ hadirin adhâbu, "Empèyan mon bisa ngèrèmè Fatihah bân arè ka pottrana nèka, pottrana sampèyan bi' Allah bhâkal èpasesuai kalabân arebbhâ sampèyan." Makè Kholil Yasin sampè' mangkèn ngèrèm ka binè ghulâ, ghulâ messen, "Lè', kèrèmè Fatihah ana'na. Ma' lè' ana'na bhâghus. Mon ana'na bhâghus, ghu'-lagghu' èbâles. Engko' bân kakè matè, ana' sè ngèrèmè Fatihah ka ghulâ bân sampèyan. Kèng mon ana' nèka ta' ontong, ghulâ bân sampèyan matè bi' ana' ta' kèrènga'-kènga'è." Pon ghi' bâdâ kasempadhân, tarakadhi, yu, tarakadhi. Ana' nèka noron ka sampèyan, mon ka tang kanca lo' patè noron. Tèngghu bi' sampèyan, mon bâdâ na'-kana' bhâghus, mon bâdâ na'-kana' pèlak, tèngghu rèng towa binè'. Ghu ta' andi' keistimewaan. Mungkin ahli sholawat, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli ngajhi Qur'an, mungkin lebur ka ulama, mungkin lambâ'. Toraè nèka. Mon è kanto bâdâ na'-kana' pèlak, mon bâdâ na'-kana' hebat, tèngghu rèng towa binè'. Pastè andi' keistimewaan nèka. Mon ta' ahli ngajhi, mungkin ahli jâgâ malem. Mon ta' ahli jâgâ malem, mungkin ahli ngajhi Qur'an. Mon ta' ahli ngajhi Qur'an, palèng kèng lebur ka orèng bhâghus, lebur ka ulama. Otabâ lambâ' lebur arè'-berri'. Mon bâdâ rèng towa binè' andi' sala sèttong nèka, tèngghu ana'na sampèyan. Ghu ta' bi' Allah dhâggi' èberri' keistimewaan. Mon ka rèng lakè' lo' patè noron ana', ana' nèka noron ka embu'. Mangkana sampèyan ta' ollè ka ana'na pangoca', "Ih, cè' cèlèpèrra, noron ka sapa?" Iyâ, noron ka kakè jiyâ, yu. Oh, iyâ, ko'. Torè, torè, tarakadhi, tarakadhi. Mon bisa èpasa'aghi ka terbi'na pasaèn. Tapè apasa kan berrâ', jâgâ malem. Yâ, sampèyan mon tako' sè lakè' jâgâi. "Ka', Ka', jâgâ, Ka', jâgâ, mayu bhâjâng, dâ' iyâ." Sampèyan pas ngoca', "Apa tang lakè mon èjâgâi pahasilan?" Iyâ, jhâ' rèngan Pagar Nusa èjâgâi. Mangkana mon nyâgâi lakè andi' silat nèka jhâ' jâgâi bun attas. Dâ' iyâ meltas, duh. Carana dâ' remma. Soko. Dhâddhi makè la ngettè' sampèyan tinggal nyorot. Sokona ro. "Ka', Ka', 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 jâgâ." Ngettè' tinggal nyorot. Mon èjâgâi sokona ta' jâgâ, ngallè ka bettessa. "Ka', Ka', jâgâ, Kaka', mayu." Cocok, yâ, ko'. Wuh, lepas lah. Ghellâ' nyangghâ adherrâb, jâ. Jhâ' co'-konco' sè nyaman. Lagu India, rap rowa la kèra sè nyaman. Pon, saka'dinto, sè bisa èpadâpa'. Sanaos sambi aghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaatta. Mandhâr bisa èamallaghi. Dhâr dhâddhi penyemangat untuk masakola bân madhâddhi pottrana ngartè èlmo syariat bân èlmo aghâma. Amin. Torè, nèka marèna bâdâ kardus èpajhâlâna untuk pembangunan masjid ghi. Ghulâ sambi maca sholawat, sampèyan sholawat reng-sareng ghi. Pakajâ, pahoso', kèng makè hoso' jhâ' meddhem. Tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Sampèyan sè kebetulan andi' pèssè torè masang. Sè lo' andi', aotang. Ayo, kala' attassa, siapaghi. Èkettana èrep 2 èbuna panganyol. Tako' kalèro dhâggi'. Ngèrèng. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Ya habibi, ya, ya arusal, ya habibi, ya, ya arusal, ya muayyad, ya, ya imamal. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, nyo'on sapora, tako' bhâghellâ' bâdâ kandhâ-kandhâ sè èangghep menyinggung sampèyan. Sapora'aghi ghi, Bu, ghi. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan. Sapora'aghi ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ, Bu, ghi. Ta' man-toman sampèyan. Dhâddhi lèn-jhâlân kasaèan. Mandhâr tapangghiyâ polè. Mandhâr padâ'â tekka hajhât. Mandhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. Mandhâr èparèngè bârâs salamet. Na' potona solihin solihat. Mandhâr ta' sèdhâ'â kacuali asango iman Islam. Mon bâdâ sè andi' mas'ala, èangka' mas'alana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakètta. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr sè maotang, mandhâr loppa'a. Sapa amin, ji? Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.